Seekor monyet yang pintar bernama Lulu sedang menjelajahi hutan ketika ia mendengar suara aneh dari tepi sungai. Dengan rasa ingin tahunya yang tinggi, Lulu mendekati sungai dan melihat seekor buaya licik bernama Gambo bersembunyi di bawah permukaan air. Gambo dengan senyum liciknya mencoba merayu Lulu untuk mendekat dengan janji akan harta karun yang tersembunyi di dalam sungai. Namun Lulu yang cerdas segera menyadari bahwa Gambo memiliki niat jahat dan merencanakan sesuatu yang tidak baik. Dengan cepat Lulu merumuskan rencana dan mulai berpura-pura tertarik pada tawaran Gambo untuk mengelabui buaya itu. Saat Gambo merasa yakin, Lulu tiba-tiba melompat mundur dan menggugurkan beberapa batu besar ke arah sungai, menciptakan gelombang yang membuat Gambo terkejut. Dengan kepintaran dan keberaniannya, Lulu berhasil memanfaatkan kekacauan untuk melarikan diri ke cabang pohon yang tinggi dan aman. Dari atas cabang pohon, Lulu menertawakan Gambo yang terjebak dalam rencananya sendiri, menyadari bahwa kecerdikan selalu mengalahkan kelicikan.